le khuampi ken nusia ngei kei leng. Ken nusia ngei kei leng. Taina zumna ka tuampi hau hi. Tua hi leng pan vei ciang. Hong sak ding ahi na. Hong sak ding ahi na. Amah tawh minthang khawm ding hi. Amah tawh minthang khawm ding hi. Theme song sa ni. Mahmah leh. Vekpi in ah Happy Sabbath ci-in ah nusiat masa ing. Tukal kha sung tawntung i sepna i bawlnate Pasian in gualzawhpih in ah tuni ama biakinn siangtho teng kikhawmsak kik thei sak ahih manin ah ama min phat masa hang. Tukal i Lai Siangtho ding sim masa ning. Mangmuhna 4:11. Topa aw, minthanna, pahtawina le vangliatna a ngah dingin na kilawm hi. Bang hang hiam cih leh na khempeuh nangma piansak hi a, tuate nangma deih bangin a kipiangsak le nangma deih banga a om ahi hi, a ci uh hi. I simkhiat Pasian kammal mite tan ciat in Topa'n thupha piaksak ta hen. Tu-in ah Mission News gensak dingin ah Tang Mangpi a sam hi ni. Check, check. Hello, i dam kim tek hia? Tuni biak Pasian ei teng kimu hong kaikhawm tua ahih manin ah, ama min phat masa hang. Tuni kei kong gen ding ahih leh Mission News in ah a thulu pen tua mah in ah, tukal sung dam pha lo in ah Mission News hong kiseh lam zong bel thei khol lo in zong na sim man keng in maw, hong sim suk zetzet mai ning ei. A sau le lah na thuak keikai un la, tun zong ka aw hut pian in ah, hong theisiam vo ci hong thum masa ing ei. Taimang ding gel ngam cih thulu hi in ah, a thu pen Italy gam pan hi. Giorgia in ah Roma gam ki-ukna Communist Party gam panin ah taimang dingin ah hangsan takin a gel hi. Amah in Roma gam tawh a kinai piantit gam i khuapi le khuapi lian ahi Paris ah khualzin dingin meileng a sittel ciangin meileng a khum le a tung dalna kikalah khangno khat buk theih nading mun awng a om lam a man thei hi. Meileng tungah letmat tawi loin amah meileng tungah tuang thei lo hi. Ahi zongin Paris pai dingin mite tuanna meileng tuai pen, meileng khawlna mun khempeuh ah minit 5 sung ta khawl hi. Meileng sung pan meileng lampi tungah tai-in meileng tuai tungah kahto a, tua khuam le a tung dalna kikalah buk nading hun a man ngah hi. Roma gam pan taimang ding hanciamna pen dalna kikalah buk nadingin hun, oh, sorry, Roma gam a kumpi thukhun palsatna ahi hi. Amah in kiman kha zenzen le thongkia thei hi. Ahi zongin ah 1982 kumin amah kum 20 pha ta a nuntakna thak lunggulh hi. Meileng tungah amah a kahto masa pen dingin ki-um hi. Ahi zongin amah a masa pen hi loin amah tung masa meileng cing palikte maitang dingin hangsan takin hanciamin, hanciam hi ngelngel ding hi cih upmawh ahih manin amah na manpah uh hi. Giorgia in kal nih sung thusitna thuak nginge hi. Tua khit ciangin thukhen zumpi panin mawhna dan piak ding a hun a seh ding ngak kawmin amah thong kiasak hi. Giorgia in Pasian thu um lo hi. Kumpi thukhun a palsat nangawn kumpi in tapidaw khat hih sangin Pasian thu um lo mi hih ding hoih zaw lai hi ci-in amah umsak uh hi. Aman zong a haite bekin Pasian um uh hi ci-in um laidep hi. Thong sungah Georgia in Seventh Day Adventist pawlpi mi khat tawh a khatveina kimukha uh hi. Hih khangnopa pen amah tawh kikhan gual hi. Amah in galkap tum loh phamawh gam i thukhun hangin galkap a tum hi a, Sabbath ni-in na a sep nop loh manin thongkia ahi hi. Georgia in ama gamtat luhek zia thongkia dangte tawh a kilamdanna phawkkha hi. Amah in hih nih hong, amaute nih hong kiho khawm ta uh hi. Amah in Pasian um napi hai gamtat lo ahih manin Georgia in lamdang sa hi. Zawmah gama a kikham ahi Lai Siangtho thu Adventist pastor in amah hilh hi. Georgia in thong sung pan a suahtak khit ciangin Lai Siangtho thu theih beh nuam ahih manin Lai Siangtho bu khat a ngah mateng hanciam ding a man khensat hi. Tua khensatna a bawl khit zawh nai khat ciangin taimang ding a geelna hangin dan pia dingin Georgia pen thukhen zumah paipih ta uh hi. Amah in midangte zong gam pan a taimang dingin zol ahih manin a thuak hak dan piakna thuak dingin amah a man thei khol hi. Amah thong sungah tun zawh kum 2 pha ta hi. Ahi zongin thukhen mangnu in a om ngei nai lo thukhensatna bawl a, a manlangin suahtakna ngah ding hi ci-in ngen hi. Pyine panin thubawlpa in pyine tawh kisai thukhun khat a man palsat hi ci-in nial hi. Thukhen mangnu in neukha beek pau lo hi. Georgia thukhen zumah a paipih palik bupa kianglam ah kihei-in amah citakin suakta thei ding hiam ci-in a man dong hi. Palik bupa in zong zing ciangin amah thong sung pan suakta ding hi ci-in gen kik hi. Palik bupa in Georgia thong ah a paipih kawmin hih lai-a thunei meltheih na nei pelmawh ding hi ci-in a gen ciangin Georgia in kuamah meltheih a neih loh lam gen kik hi. Tua hangin vantung panin khat peuhpeuh in amah huh hi pelmawh dingin a man telsiam ta hi. Georgia in a zing ciangin suakta nai lo hi. A thaisawn ciangin suakta nai tuan lo hi. A ni guk ni ciangin thong sunga a lawm Adventist pawlpi mi pa thukhen mangnu suakta pah ding hong cih takpi mah ahi hiam ci-in dong hi. Tua a kiho uh hun sungin Georgia in a man suahtakna a ngah leh Lai Siangtho sin ding ci-in a khensatna phawk kik hi. A Adventist lawmpa i huhna tawh thong sung mahmah ah Lai Siangtho sin ding a man khensat ta hi. A lawmpa tungah ama khensatna a gen laitakin thong kongkhing palik khat hong pai a, zing cianga kipan na na sem nawn kei ding hi. Suakta ta ding na hih manin na inn dei sungah na om hithiat in ci-in va gen hi. A zing ciangin Georgia thong sung pan suakta takpi ta hi. Georgia in zong Pasian kiangah a hoih kiciamna khat bawl pah lian hi. Amah in Adventist pawlpi khat a zonzon leh mu takpi-in Sabbath ni nisim biakinn ah kikhawm ta hi. Ama nuntakna kikhel ta hi. Zawmah gam pan taimang sawm nawn lo hi. Aman tua sangin a thupizaw suahtakna Topa Jesu sungah hong mu ta a, lungdam lua hi. Tu-in Georgia pen Italy gama teng Zawmah gama Zawmah Adventist pawlpi ah a thuman a citak pawlpi mi khat ahi hi. Ama zi le a khan a khankhinsa a tanu thum teng le a tu giat teng tawh tengkhawm uh hi. Communist ki-ukna a bei khit ciangin Zomah gam pan lalkhia uh hi. Tuni dongin Georgia in thukhen mangnu amah bang hangin suaktasak cih a hang thei zo nai lo hi. Topa Pasian in thukhen mangnu lungsim a lawnna hangin, a lawnna hang hi ding hi cih aman umin muang ngiat hi. Georgia in a kimeltheihpihsa ahi Adventist thongkiapa tawh hong kizom toto uh hi. Tu-in amah pen inn lamna tawh kisai company khat a neipa hita hi. Sabbath ni palsat ding a nial Adventist pawlpi mipa in ahileh kum 2 thongkiat ding danpiakna ngah hi. Ahi zongin Georgia suahtak khit zawh kha 2 ciangin gam president pa tawh kisai suahtakna hunpha hangin amah zong thong sung pan hong suakta ta a, kum 1 sung bek thongkia hi. Georgia pen a gawng, a samkang le a nuihmai den kum 60 a pha pasal kician khat ahi hi. Ama thu theih behnop le amah dot ding ahi hi. Tua hangin aman midangte kiangah amah mah in a tuahkhak thu uh a dong nuam ahi hi. Hih ka tuahkhak thute hangin midangte tuahkhak thute za nuamin amaute ka inn vuah a sam ka hi hi. Mite nuntakna ah a nung thu bang hi cih na theithei kei hi, ci-in aman genkhia hi. Tu quarter nihna Sabbath 13na sumpi pawlkhat tawh Italy gam, Zomah gam le a sunglam European Divisions bup ah Topa Jesu sungah suahtakna lungdamna thu tangko nadingin kihuh ding hi. Phaltaka nong piakkhiat uh sumpi hangin lungdam kong ko hi. Tuni mission report zak ding tua tengin teh lungdam. Mission News zak nop le kician takin hong gensak Tang Mangpi tawh lungdam hang. Tuna Pasian min phatna neihsak dingin ah Pa Ma Tuangte nupa, tua kal sumpi hong donsak dingin ah Singa le Kim Kim maw, sumpi ngapsak dingin ah Nu Man, tua teng a banbanin a sam hi ni. Happy Sabbath. Ko tuai ci la tawh Pasian min phatna nei nung. အသက်ငယ်သေးတဲ့အချိန်ရှိတယ်။ တွေ့နေပြီတကယ်မမေ။ ကိုယ်တိုင်တွေ့ခဲ့ရင် ဆင်ခြင်မိ Lungdam ei le. Sumpite am ni, ka nuntaknate hong cingkem Topa, nungkep nungcinnate kicingin na Sabbath nite cidam takin na biakinn siangtho sungah hong kikhawm theisakin ka kikhop uh ciangin Topa, nangma nong piaksa ka phalzah ciat uh sumpite kong kidonna uh ah Topa aw, nangman tam tawm bek ahih hangin Topa, khamangthang tampi a man zo sumpite hong suaksak inla, mailam ah zong sepna bawlna daupai lawhcinnate mimal kim khat ciat hong pia in, a kikepna zong patau kangmei nguta buluhte tawh hong kipelhsak in cin, hih sumpite ka Topa Jesu min suangin nangma khut siangtho sungah ngap ung sangin vanglian kong biak Topa ka Pasian aw. Sumpi hong donsak le la hong saksakte tawh lungdam hang. Tun-ah khan kikhenna hi in cin, a ugolte Sia Daniel, a neute a ngeina teng mah tun-ah kikhen pai ni. Kai le, Sabbath School naupangte phaitam lamah damtakin a na na zuan unla, hih inn nung lam stage nung pen kikhak ta ih teh uh a, step tung khawng ah maw, damtakin a na na pai vo naupangte, puk leng kiliam thei ding ahih teh maw, nawh lo takin a na na pai unla, a dang tengin ah tuni-in ah Sabbath lesson kikupna sinkhopna nei ding hi hang maw. Kei le i hunte apna nei khin hi teh, panpah samsam ni in ah. Guai, tuni pen Pasian deihna ahi diam? Ka ngaihsutsut teh ka lungkim mahmah e maw. Bang hang hiam cih leh i lesson pen lesson sagihna hi in ah, lesson 13 tu kua ta a, lesson 13 om in ah, tua 13 lak panin ah a sagihna a laizang lian hi maw. A langkhat ah lesson guk, a langkhat ah lesson guk hi in ah, tua a laizang lian a pen bang hiam cih leh piangsakpa biakna maw, piangsakpa biakna. Tua pen, tua thu pen nute ni a sin lailai hi ve maw. Nute ni a sin lailai. Guai, piangsakpa i cih ciangin ah Pasian i hong piansakna pen maw, nu le pate i sung pan ah hong pianna, i pianna, i nu le i pate i tel kei a leh piangsakpa kuaman tel zo lo hi. Leitungah Pasian itna le Pasian hong piansakna a lamdang na tel nading in ah nu le pate i hong piansakna pen tel masa ding hi hang. A tel dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Piangsakte le a piangsak, no? A piangsakpa, a piansakte le a piangsakpa kizopna pen i theih kul hi. Tua pen a Lai Siangtho ziau tawh hi lo in ah, kutui a i sin theihna pen nu le pa tungtawn pan hi maw? Ka le, ka lungsim a om khat. Solomon kunpipa kianga nupi nih hong pai hi ci ve. Nupi nih hong pai in ah ta pen a kigual mahmah nei in ah, tua pen a ta amau pen lumkhawm in ah, a tate zong nau nawi pia tuak in ah, nupi khat bel zong a ihmut sia hi kha ding ahi ve maw? A ta pen na na delh lum kha e maw? I nupi pawlkhat bang i kidop mahmah kei a le mate. En, tuate a khanlawhte a, a ta pen na na si aihte a, a ta a sih ciangin ah, a lawmnu kiangah, a lawmnu ihmut na na lim luaite, a ta pen damtaka hua koih in ah, a hing lai a ta pen aman ama angah koih ahi ve. Zingsang khua hong vak in ah, zingkhua hong vak in ah, a et uh ciangin ah, a ta si pen a lawmnu kiangah om a, a hing pen ama kiangah om in ah, a si a anga om nu in ah, "Hih ka ta hi kei ve aw," ci in ah, a zonte ah a lawmnu anga om, "Hih ka ta hi," a cite, a lawmnu in, "Hih kei ta hi," ci. Hong kituh ciangin ah, hong kituh ciangin ah, a tate bel kisun mahmah i ci ta zongin ah, goi, a naungek tham lo mate, mi kisun lua i cih zong pen omkhawm le kisun lo hi mate. A pengte nangawn kisun lo. A nun na na tel mahmah e maw? A nun na na tel mah. "Hih ka ta hi," ci. Aman zong, "Ka ta hi," ci. Tua le kumpipa kiangah pai ding ci. Kumpipa kiangah a pai ciangin ah bang ci hiam cih leh, kumpipa in en en in ah, amau a ta ahihna tuak pen a proof tawh deihtaka gen tuak. Hua tasi a nei nun zong pen tua a naungek i pianzia teng aman thei aihte a, a proof ding a tampi gen thei ahi maw? Tuate Solomon in ah bang ci hiam cih leh, a galkapte khat sam in ah, "Kei, tua le hih ta a hing lai pen a lai pan phel un la, hih nupi gel hawmsak in," a cih ciangin ah maw, tasi a nei nu in ah, "Hi mah hi, Topa aw, na thukhen man hi, a lai pan phel ding hi hang," ci. Ahi hang a, tua a nu taktak in ah bang ci, "Topa aw, hi peuhmah lo hi, phal ken maw, tua dan a na hih sawm a leh naungek a sih ding a leh a nu hih ka lawmnu pia zaw mai in," ci hi ci ve maw? Ahi na, tua i ngaihsut ciangin ah bang thu om, a nu le a tate i kizopna a lamdang om ahi ve. Ahi na, ta taktak le nu taktakte kizopna, a ta in bangmah phawk nai kei, ahi hangin ah a nu in ah a ta tungah a itna pen thuk mahmah ahi ve. Tua bek tham lo in ah a ta in bel thei lo. Ahi hangin ah guai, i tate hong khangto in ah kum 1 kum 2 hong pai thei belbel in ah, nupi a it lawm, a ithuai mahmah nga bang mate, a nu tawh koih khawm ding. Tua hong tai leh kua teel ding? A mel hoih penpen, a gol penpen hong teel peuhmah lo ahi ve maw? Ama nu ngiat hong teel ahi ve. Tua in ah nu le tate i kizopna ka gennopna bang om hiam cih leh, nang le kei pen i nu i pate tungtawn a a kipiang hi a, Pasian in ah na khempeuh bawl hi, na khempeuh piangsak hi a cihna tungtawn ah Pasian i piansakna panin ah eite in ah Pasian in eite pen i nu i pa tungtawn ah hong piangsak hi. Tua piansakna, hong piangsakpa i theih nadingin ah hong hih leitunga i leitung Pasian i cihna maw, tua i hong piansakna le ama i hong itna pen a thakin ah i phawk ciangin ah Pasian pen piangsakpa taktak ahihna thuk takin ah thei ding hi hang ci. Maw, tua ka lungsim ah om ei. Hei le, piangsakpa biakna. Piangsakpa biakna hi in ah, Mangmuhna a lian 4 a neu 11, guai, laibu a nei tengin ah sim ni aw. Sim tek ni leh, kote Topa Pasian aw, nangmah in na khempeuh piangsakin, nangma deihna bangin na khempeuh omin, na khempeuh kipiangsak ahih manin, minthanna, pahtawina le vangliatna ngah tawntung dingin na kilawm hi. Na khempeuh piangsak na hih manin, oh, na khempeuh piangsak, tua na khempeuh lakah nang le kei, nang le kei pen hong piangsak cihna hi maw? En, nang le kei bek tham lo in a dangte khempeuh zong piangsak a. I theih loh kal in ah laphuakte in ah bang ci hiam cih leh, zingsang in ah vasate in ah a piangsakpa phat in ah ham ngeingai uh hi ci ve maw? Amau bel bang a tel diam thei khang. Bawngte zong, ganhingte zong, a tuamtuamte in a taktak a piangsakpa thei lo hi mate. Ahi na, a theisun pen mihingte. Hi in ah tua mihingte in ah phat ding, i phat ding pen i tavuan hi ci maw. Na khempeuh hong kipiasa cih ding pen i theihsate vive ahih leh baih mahmah lel hi. Naupang note ading nu le pa bang pen a thei sitset uh hi lel hi. Ni vantung huih le leitang mahmah e leh gen baih lua hi. Khat veivei ciangin ah i ngeina seh om e maw. I nute zong i ngeina seh om hi. Tuni nute ni hi in ah ka lawmnu'n a gen theih pen bang hiam cih leh, 2012 maw. Khawng ka ciah vua zong a lo, teek mahmah, a teek ahi hang a amah khawm a cidam in ah, tu in ah a gen kikte, nu i a tua hun lai ka nu'n ah an khawng a huante huh na tang thei lo hi veng aw ci. Khat veivei ciangin ah i nu i pate pen en ahi ding mah a ngaihsun e maw. Ahi ding mah a ngaihsun in ah, tua a ngaihsun suk ziau in ah, ahi hang i nu i pa i neih not loh teh nu vei tua hun laitak cih dan a mate ngaihsut theihna, a taktak a tua bang a ngeina i ngaihsut pen naupangte lungsim bek ahi ve maw. Lungsim picing i hih leh leitung nuntakna sau hi. Tua ahih manin ah hih na khempeuh hong mawkna pian hi lo, a hun a hun ahih manin ah maw, cih in ah eite in ah i ngaihsun ding hi ci maw. Tua khit ciangin ah, hih na khempeuh, mualte ahi zongin ah, aksite ahi zong, van a na khempeuhte i et ciangin ah, ahi ding mah a kituate maw, vandumpi i muh ciangin ah, nu vei, etlawm si hi ziau mate, a bawlpa sanga i ngaihsutna pen, hua a thu kai lo, a ngeina dinga ngaihsun. Guah hong zu in ah, ei guah zu ei, theu kik in ci mate, tua i ngaihsutnate khempeuh pen a piang bang ci ding hiam cih maw, tua i lungsim a i ngaihsut kik ding hi. Kua'n piangsak a hiam cih maw. Vannuai mahmah e ci. A sunga om na lianpi le na lamdang pipite bang hangin kipan thei hiam? Eima omna vannuai in a dang khat hi leh bangteng a lehbulh khawngin a om thei diam? A nunung pen in mipilte muhna ah khatvei lai-in hih vannuai om nai lo ci uh hi. A om le om loh zong a kitel mel lo hi a, eite zong hih tengah a kiomkhak pen thu lamdangpi ci zaw uh hi, ci ve maw. Leitung mite upna a tuamtuam bangmah lo pan ahi a, ganan tuatna pan cihte hemkhia leng, eite vannuai le a sunga om khempeuh pen piangsakpa Pasian bawl ahi hi. Kai le, khat veivei ciangin ah ni pen, guai, ni pen a lamdang khat ah, leitung amah pen meilompi ahi ve maw. Tuate leitung pen om hithiat i sak a leh, gentehna tua scientist te in ah bang ci hiam cih leh, tu laitak a nang le kei i om hithiat hangin ah khualzin hi ve. Leitung pen a kipei kawm a amah pai ahi ve. Ni kimvel a pai in ah, tua leitung pen a kipei kawm a a pai pen second khat a tai 19 pai ci ta zen e. Thek, thek i ci a pen second khat a tai 19 leitung pen a kin ahi ve. Tua leitung a om naih teh, nang zong khualzin naih teh, second khat thek thek a ci a tai 19 pai ci leng, bangtan pai ding nang? Mawtaw khat pen mawtaw tunga tuang in ah, nang pen maw, mawtaw tunga tuang in ah, tu laitak na mawtaw pen nai khat a tai 100 nunga a tai a leh nang zong a tai nai ve. Ai na, leitung tua dan mah in ah, leitung pen a kip kimvel ciang ah, tua khit ciang ah bang hiam cih leh, ni pen gol lua mahmah in ah, tua ni i maitang pen a gol zia pen hih tak a leitung bangzah hiam, leitung pen a teng a sim a sungah kikoih thei ding hi ci. I ci ngaihsut leng mate. A tua tencia tawh i ngaihsutsutna teng pen, ha, lamdang ei, lamdang ei ci-in ah, a lamdang pen a piangsakpa sangah a na lamdanna a kipai thei zel. Ahi hangin ah tua khempeuh sangin ah, nu vei, ni tang ei, lamdang ei, tua hi ei, tua hi ei. Hihte khempeuh mawk om lo ding ci leng ci a, lamdang ei ci ciangin ah, amah a mawk om ci om lo e maw. Tua ahih manin ah, aw, a piangsak om ding hi, a piangsakpa kua hiam ci maw. Tua i tel nadingin ah, tuni-in ah a piangsakpa Lai Siangtho sung panin ah hi ei maw, a piangsakpa le a piansaknate i theih ding kisam hi ci maw. Kai le, Sunday ah, en ni le Sunday ah, Jesu in ah van a kah khit ciangin a nungzui, a nungta nunung pen John kiangah Rome kumpipa Domitian in gitlohna tawh Patmos tuikulh ah thongkiatna ah va hawh hi ci ve. Jesu in ah bang ci hiam cih leh, Sawltak a lian 1 a neu 9 ah maw, damdam in ah kila to in ah, meilom ah, meilom lakah amah pen mang ciaiciai hi ci ve maw. Meilom i cih pen bang hiam cih leh, a taktak a mei i cih pen kangkang a, gamla mahmah in ah tua meilom lakah mang i cih pen a taktak a vantung mite in ah na na dawn, tua in ah tua vantung mite tawh a paite ah meilom kici ve. Maw, in ah tua a pai khit ciangin ah nungzuite pen bawlsiatna a tuamtuam, haksatna tuak, tua lak panin ah thahna a tuamtuam, nungzuite sihna zong a tuamtuam hi in ah, tua lak panin ah nungzui lak panin ah Johan, Johan pen amah sawt nungta penpen hi in ah, Pasian in ah a lamdang ah a koih zong hi in ah, a lamdanna pen bang hiam cih leh, sathau belpi khat a sosak ziahziah in ah, a tua sungah a kikhia hi ve. Johan pen maw, mi a dang pen a ngawng kitan khawng mate, a ngawng kitan cih dan ahi zongin ah, bawlsiat dan a tuamtuam ah a kibawl hi ve nungzuite pen. In ah Johan pen sathau sungah a kikhiat pen bangmah ci lo. Tuate a Emperor Domitian in ah maw, Domitian in ah a cih nading thei lo in a tawpna ah bang hiam cih leh, Patmos a kici kuama om lohna tuikulh ah amah bek koih hi mawk ahi ve. Tua pen i kithah sam loh hangah a na penpen e maw, a zi a ta a lawm le gualte tawh kigamla in ah amah bek om ding, amah bek om. Pasian thu hangah hih zah thuak ahi ve. A taktak a, ei, Jesu nungzuihna khawl ning ei, Jesu na sem nawn kei ning ei cih leh tua teng a thuak lo ding ahi maw, sathau sa ahi zongin ah tua bangah ahi hangin ah i Pasian in ah, Jesu in ah mangngilh lo hi cih pen hih tengah kilang hi maw. Tua Patmos tuikulh ah a om ciangin ah Jesu va hawh hi ci ve maw. Hiah Jesu nungzui ahihna hangin innkuanpih, lawm le gual, Khristian vengte panpihna tawh hepkhiat hi napi, buaina le haksatna sungah John pen amah guakin kinusia lo hi ci. A nasep kizo nai lo hi. Teci panna picin nai lo hi. Tuikulh tunga khat tanga om laitakin Pasian tokhom panin a thu puakpuak dingin a vangtang zeza vanmi khat zong tuaksuk hi. Jesu kiang pan hong pai tua thupuak pen in a khangkhangin hunte kizopna hong lak ahi hi. Khangsim a dingin lametna thupuak hi a, a diakin Jesu nihveina hong pai kik nangin mihingte a kisakholsak ding thupuak ahi hi. A thupi vauna kin khat ahih banah hun nunung adingin haksatnate nawkzawh nading thapiakna zong ahi hi. Tua a gengen in ah bang hiam cih leh Mangmuhna bu pen ahi ve maw. Mangmuhna bu. Tua pen John tungah kipia a, tua John pen Pasian in ah ompih in ah ama hun bek tham lo. Hiah leitung Jesu a nihveina hong pai dongin ah thu piang ding le a thapiakna ahi zongin ah cihtak dan ding tua a kisam teng pen maw, tua John tungah kilang hi ci. Ka le hih tengah bang hiam cih leh, tua takah John i tangko khiatna bulpi in ah bang hiam, Pasian kihta unla amah phat un, ama thukhen hun hong tung ta, hong tung zo hi. Vantung leitung tuipi le ciktui a piangsakpa bia ta un. Vantung leitung a kipat cilin Pasian in bang ci leh, vantung le leitung ciktuite ahi zongin ah maw, a piangsak na khempeuh a piangsakpa, tua na khempeuh lakah nang le kei om lai hi hang e maw. Tua manah na khempeuh a cih ciangin ah tua na huam kim a, tua biak hun hi cih tangkona hi ci. Mangmuhna laibu i thubulphuhpi in biakpiakna ahi hi ci, biakpiakna, worship. Tua in ah bang hiam cih leh, kua lam om i hiam cih pen ahi ve maw. Gentehna in ah, vantungah Satan in ah vantungmi seh thum sungah seh khat a zawh ciangin ah maw, a zawh ciangin ah tuate in ah Pasian pen bia nuam nawn lo, Pasian mi hi nawn lo cihna ahi ve. Ahi hang seh thum sungah seh nih in ah Pasian bia, tua pen Pasian mi. Tua mah bangin ah hih takah bang om hiam cih leh, Pasian i biakna tungtawnin ah ei pen Pasian mi i hihna kilang ahi ve. Piangsakpa pen bia ding maw. Kei le hih piangsakpa biakna pen a zaizaw in ah gen man kei ni in ah, ahi hangin ah hih tua biakpiakna in ah bang hiam cih leh, Sabbath thu khawng ah kizom suak e maw, kizom suak. Laphuakpa in ah bang ci, thupha hong pia Topa hong lungdam ing, himahleh na thupha hangin ah nang hong mangngilhsak kei in ci mate. A piapa ahi ve, a kisam pen maw, piangsakpa. Christianity pen tu laitakin ah bang hiam cih leh tua piansakpa biakpiakna, piangsakpa in ah tua ni hong bia ding, tua bang cih ding ci-a i nuntakna ah i nuntak zia ding thu hong hilh mah bangin ah pasian dang tampi takin ah i thupha ngah nading, maw, tua khit ciangin ah i nopsak nading, i daupai nading tampi tak hi a. Ahi hangin ah tua na nuam tuam phial ta zong tua pen piangsakpa kiang pan hong pai ahih kei leh maw, tua pen thupi mahmah hi, piangsakpa i cih pen maw. Kei leh piangsakpa biakpiakna hi ci maw. Kei leh mimal simin na khat teitei kibia hi. Biakpiakna man, biakpiakna nuntak, eima nuntakna deihna bul taktak hong theisak hi. Nuntakna hong thu hong neisak hi ci biakpiakna in maw. Tua khit ciangin ah hi takah tua mah in sih theih nading thu hi a maw, i biakpiakna in ah sih theih nading thu hi a, nuntak nading thu ahi zongin, a kisap leh buaina sungah kipkhona ahi zongin hong pia hi. Hun nunung haksatnate hong om taktak ciangin Pasian ukna sungah i om theih nadingin haksatna tampi thuak ding hi hang ci maw. Tua kammal in ah piangsakpa biakpiakna in ah bang hiam cih leh tuni in ah i telna bek tham lo in ah a taka i biakpiakna ah bang om hiam cih leh nuamtaka i biakpiak hun om inteh, ahi hangin ah a kisapna ah thuakna maw, ahi zongin ah tua bangte om ding hi ci hi maw. Sawltak a lian 14 a neu 22na i et ciangin ah bang ci hiam cih leh, Sawltak a lian 14 a neu 22na, Pasian ukna sungah i om theih nadingin haksatna tampi thuak ding hi hang. Khat veivei ciangin ah Christianity i nuntakna haksatna i cih bel bawlsiatna zong hi kha inteh mate. Ahi hangin ah i theih loh kala ze-etna, i u le i nau sung pan zong hi inteh, i lawmte sung pan zong hi inteh, kumpi pan zong hi inteh mate, a tuamtuam tua pen a om thei ding hi ci. Tua ahih manin ah i nawkna ah ahi zongin ah tua i nuntakna om ding hi maw. Peter masa a lian 4 a neu 12 pan 15 i et ciangin ah upna ze-etna ci-in ah haksatna tuamtuam ahi zongin ah tua, ahi hangin ah tua Khrist nungzui i hihna pen Pasian Kha Siangtho in ah nang le kei hong ompih a maw, tua tungtawn in ah kizo thei ding hi. Khristian hihna, Jesu nungzui hihna ah baih den lo ding a, haksatna zong om ding a, ahi hangin ah tua sungah citak taka i kalsuanna tungtawn in ah i gualzo ding hi hang ci maw. Tua pen buaina sungah tonpih lawm khat a cihna sungah hi maw. Behlap nop a om a leh hong gen zel vo maw. Denteh zong i kikupna hun hong ni in ah. Ka leh piangsakpa biakna, piangsakpa biakna pen en pak ni maw. Piangsakpa biakna ah Isaiah 40 a neu 26 ah bang ci hiam cih leh, a sangna lam en to inla mu un, kua in hihte piangsak ahi hiam? Amaute, amau honpite khat khat in piangsakin a lian ama thahatna tawh amaute khempeuh a min un a sampa ahi hi. Vangliatna tawh thahat ahih manin, khat beek pe lem lo hi. Vantung lam en dih un ci. Maw, mun tuamtuam en un. Tua hi leh tua tak panin ah a piangsakpa bang ahi hiam ci maw, tua pen eite in ah tel ding hi hang ci. Guai, atheism i cih pen bang hiam cih leh Pasian um lo. Pasian i upna pen bang hiam cih leh hong hotkhiatna le hih i damna bek tham lo in ah hong piangsakpa hi ci mate. Tua pen a bulpi ahi ve. A bulpi hi in ah tua sungah bang hiam cih leh na khempeuh vantung lam en ni leh i kim i pam en ni leh Pasian i biakpiakna maw, Pasian i piansakna na khempeuh a lamdang om a, a thahat vanglian in ah na khat zong pelemsak lo hi ci. Pelemsak lo, kitukalhsak lo ci mai ni maw. Kei leh leitung bang pen sang tan 10 ciang bang a kah ngeite in ah teihpan tuai khawng ah i et ciangin ah hih leitung ni a lai-a om in ah tua pen leitung bang, i leitung pen a thumna hi ven maw, Mercury, Venus, Earth ci-in ah, tua khit teh Jupiter, Saturn te pawl ahi zongin ah tuate tampi takin ah vial ahi ve maw, amaute in ah kimvel in ah, a tua pen lamkhial in ah kisukha cih khawng om peuhmah lo ve maw. Gentehna in ah leitung bang tua dan in ah hong kisukha zenzen leh eiteng zinling ahi zongin ah kisia mang ding e maw, i lampi man lo ding inah, a hiang inah bangmah pelem lo inah piangsak hi ci. Inah hih takah a kipat cilin thu om a, Johan sungah maw, tua thu pen Pasian tawh omkhawm a, tua thu Pasian ahi hi. Tua hi a, a kipat cil a kipanin thu le Pasian omkhawm hi. Pasian in thu tawh na khempeuh piangsak a. Pasian in thu tawh na khempeuh piangsak. In, Lai Siangtho in pen a piangsak pa lak hi maw. A hiang inah science lamin a hia leh a piansak nate bangci pai a hiam, bangci nuntak a hiam ci inah zong a, a piangsak pa pen Lai Siangtho pan zong lo ahih maninah amaute inah a bulpi thei nawn lo hi maw. Kei le, hih takah Mangmuhna 14 a neu 7 in piangsak pa biak nading sapna tawh thu khup a, tuhun mipil tampi takin na khempeuh ama thu in a piang ci uh a, Khristiante upna laigil mah hong sukkhak laitakin tua sapna thu in thupi mahmah hi ci ve maw. Inah hih takah na khempeuh ama thu thu in piang hi. Ama thu thu in piang hi ci. Tua pen teihpan, science te i upna hi ve. Kuaman piansak, a bulpi kuaman piansak om kei, amah a hong om inah, tua teng pana damdam a hong kihei inah, mihing pian dan ahi zong, ganhingte ahi zong inah maw, tua pen damdam a hong piangto hi cih dan a a kingaihsun ahi ve maw. Himah leh Lai Siangtho sungah i et ciang inah, piansakna i et ciang inah Hebrew pau inah bara kici ahi ve maw. Bara kici inah, tua piangsak i cih bara inah bang hiam cih leh, created out of nothing ci maw, out of nothing. Tua inah bang hiam cih leh, gentehna inah, hih tutphah khat, tutphah khat i piansak nading inah, ahih kei leh hih maih khat i piansak nading inah, maw, hih maih khat i piansak nading inah piang hen ci ziau leng a piang thei hi lo ahi ve maw. A hiang inah tun i bawl siam ta ve. Plastic pawlkhat tawh, sik pawlkhat tawh, a inah a sunga van teng tua teng i gawm khopte a hih maih suak ahi ve. Tua a ding inah van i lak kul e maw. A hiang inah Pasian i piansakna pen bara a cih inah bang hiam cih leh, a om lo pan inah piangsak ahi ve. A om lo pan inah piangsak inah, a om lo pan inah van le lei piangsak a, tua tungtawn inah nang le kei zong pen a om lo pan mihing piang hen a cih hi lo inah, tua a om khit ciangah a na pawlkhat pan inah aman behlap to. Ahi na. Inah piansakna a bulpi pen Pasian thu lo a om lo ahi ve maw. En, doctrine sinna ahi Lai Siangtho thu i sin ciang inah bang hiam cih leh, tua takah hong kilang mahmah ahi ve maw. Mi, Pasian, hih leitung pen Pasian i bawl hi ci, mualte zong, aksite, na khempeuh Pasian i bawl hi cih i tel nading inah a proof omsun pen Lai Siangtho hi. Tua Lai Siangtho pen Pasian humop hi cih mate, tua thuk takah i santeh Pasian pen na khempeuh hong bawl hi a, kei hong bawlpa hi cih a kisang thei ve maw. Tua maninah hih takah en leng, ni khuamai pen ci maw, ni i maitangpi pen tai 8000 le 6000 le, 8000 le 6000, bang hi ding a, 865000 bang pha hi ci. Tua sungah eima leitung cia awn khat bang kikoih thei hi ci mawk hi. Ni pen nak gol lua. Tua awn khat i cih pen bangza le, awn khat pen teng 10 ahi a, teng 100 a hiam khat hi lai ding. Tua ni a gol dan maw, ni tua sungah pen hih i leitung, hih i leitung maw, leitung i cih tua mi khempeuh omna tua pen awn khat a sungah kikoih thei lai ding ci maw, kikoih thei lai ding. Inah tua pen leitung 12 inah kimvel inah mate, tua ten kimvel inah tua pen one solar system kici maw, tua solar innkuan khat ahi ve. Tua bang innkuan khat pen, innkuan pen sim zawh lo a om maw. Tua khit ciangin ah hih takah Pistol Star a kici maw, Pistol Star a kici aksi khat pen ci, ei i ni sangin ah maw, ni i cih den a a gol mahmah sangin ah a zah awn 10 thahat zaw lai hi ci mawk e. Maw, aksi a phe leplep i cihte nangawn. Inah, ngaihsunsun leng a kihai ding ngaihte a mate. Khat veivei ciangin ah teihpan i cih hih leitung pilna pen a ngaihsutsut ciangin ah i lungsim zong buaina tampi tak om in ah, ahi hangin ah, hih i a phi pen i Topa hi, Topa aw thupi mah si ci-a i cih ding pen tua pen thupi mahmah hi maw. A lamdang mahmah Pasian piansakna in Pasian hong itna hong laktel mahmah, ama piansaksa teng khempeuh tawh kitehkak leng maw, kineu lua mahmah hi napi Khazih in eite adingin a sihnop theihna bang hang hi ding hiam? Kai le. Leitung, dena i cih leitung khat pen, hih i leitung pen bang hiam cih leh, i leitung awn khat pen ni sungah kikoih thei a, tua ni khat i a zah awn 10 val khat pen aksi maw, aksi tua zah a gol lai. Aksi pen bangzah om a hiam cih leh billion bangzah maw, kisim zo lo hi lai ahi ve maw. Tua takah a leitung neuneu ahi zong tampi tak om. Tua kawmkalah nang pen a neu mahmah. A leitung bek ngaihsun hi, tua gol. A leitung bekah ngaihsun leng zong pen tua leitung buppi lak panin ah nang pen Kawlgam pan na hi a, ahi na. Kawlgam pan in ah ngaihsun leteh nang pen Zogam a om ciuciau hi a, tua Zogam panin ah Malaysia a tung sunsun hi a nga mate. Guai, i neu dan pen neu semsem. Ahi hang Pasian in hong phawk. Tua hong phawk in ah bang hiam cih leh hong piangsak pa in ah nang pen hong mangngilh lo. I nute in ah i tate a mangngilh lo bangin, ahi na, tua pen aman hong mangngilh lo hi ci maw. Tuni in ah hih zah a thupi mahmah khat ah ei bangmah ahi lo khat pen Pasian in ah hong phawk ta zen hi cih pen a thakin a ngaihsun ding hi hang. Kai le, a hong nai Pasian, en ni le, a hong nai Pasian. Piansakna Pasian, ni kha aksite a bawlpa, a lamdang vangliatna tawh vannuai bup nuntakna tawh a dimsak Pasian pen eite khempeuh hong lunglut mahmah Pasian ahi hi ci. Na khempeuh tua a bawlpa maw, tua pen hi in ah. Tua in ah bang hiam cih leh Egypt sal pana a suaktasak, tuate, Israel mite manna a pia, Jericho kulhpi a cimsak, Israelte gal khempeuh a zawhsak pa ahi hi ci ve maw. Tua ahih manin ah hih takah nak thupi lua kisa, i Pasian i a lamdanna mate. In ama vangliatna, vannuai bup piansak nadingin ciangtan om lo ama vangliatna a khahkhiat mah bangin tua ciangtan bei vangliatna eite langkhatah hong do niloh siatna teng a zawh nadingin hong khahkhia lailai hi ci ve. A poi mahmahna ah Pasian vanglian mahmah a, ama a ciangtan nei lo hi a, himah leh nang le kei in ah tua a tate pen ciangtan a nei ahi maw. Eite siatna a dingin ah tua hong do khat om a, tuate tung panin ah amah in ah hong kem lai hi ci maw, hong kem lai hi. Theologian-te in Pasian khengvalna thu gengen uh hi. Tua mahmah pen Pasian in ama piansakna teng khempeuh tungah om cihna hi pah hi. Pasian in mun khempeuh luah khin cih zong gen lai hi. Theologian a cih ciang Lai Siangtho siamten, Lai Siangtho siamten Pasian khengvalna a cih ciang, Pasian in unlimitation, a vangliatna. Bang om hiam cih leh, vantung gam i tun ciangin ah na lamdang pen nisim nisim ah lamdang den ding hi cihte zong ah, Pasian in ah hih leitung ahi zong maw, a bawlna, leitung tuamtuam satcewala maw, vannuaipi kici mate, vannuai kumpi tua a bawlna na lamdang tampi tak bek tham lo in ah, tua pen a thuap nihna hi in ah, a thuap thumna hi ah, vangam ahi zong in ah a lamdang tampi tak, tuate Pasian i ciangtan om lo maw, ciangtan nei lo, ama i vangliatna a thuknate a gengenna uh in ah Pasian hihna pen, piangsakpa ahihna maw, tua a thupitna pen a kigen hi ci. Tua in Pasian in eima leitungah zong om khin a, Lai Siangtho tangthu sungah zong omsa ahih mah bangin buaina tuamtuamte lakah na hong sepsak cihna ahi hi. Topa in a sanna le a sianthona munah om a, amah in lungsim kiniamkhiat le kitamkhamte ompih hi ci maw. I Pasian pen sang mahmah in ah, thupi mahmah a, ama i bawlsate zong thuk mahmah in ah, amah zong lian mahmah a. Tua laitakin ah ngaihsun leng maw, Gentehna US kumpipa pen tua ci-in ah, tua ci-in ah thupi mahmah hi, thupi mahmah hi ci i gengen pen Pasian i vangliatna hi ve. Ahi hangin ah a lamdang mahmah pen bang hiam cih leh, hih takah tua Pasian mah in ah mi kiniamkhiatte le mi lungsim tamkhamte maw, tuate pen amah in ah ompih hi ci. I Pasian i thukna tua hi zel ahi ve maw. Ahi na, mi lungsim kiniamkhiatte. Tua hi in ah i Pasian vangliatna pen tua in ah hih takah kigen a maw. Jesu mahmah in zong a nungzuite tungah, leitung mite in kei na hong sawlna a theih nading le kei na hong it mahmah bangin amaute na itna thu a theih nadingun amaute pumkhat a suah theih nangun amaute lakah kei ka om a, kei tawh nang na omkhawm hi ci maw. Tua manin ah hih takah Pasian ei tawh omkhawm hi. Pasian pen i sin ciangin ah bang hiam cih leh omnipotent, na khempeuh thei, omnipresent ci-in ah mun khempeuh ah om, omniscience ci-in ah na khempeuh a thei maw. Vanglian pen na khempeuh thei, mun khempeuh ah om maw. Amah i hihnate pen en leng tua takah hong kilang hi. Sawltak a lian 17 a neu 8 ah bang hiam cih leh, eite pen ama i hong bawlsa hi in ah, ama deihna bangin ah piangin ah i gamtang hi ci ve maw. I gamtang hi ci. In ah hih takah Paul in ah Greek-te i kammal maw, tua pen aman zang kik in ah Pasian i vangliatna pen hih tengah aman hong lang kik ahi ve maw. Mi khat in Pasian hangin eite piangin hingin i gamtang hi ci-in a gen a, no sung panin laphuah siampa khat in zong eite zong ama tate i hi na na ci hi ci. In ah hih tak bang pen hih laphuah siampa in ah eite zong ama ta hi a ci pen Greek-te i a Pasian gennopna zong hi ding ahi ve maw. Ahi hangin ah aman a tua kammal pen la in ah Pasian hihna le Pasian ta i hihna pen Paul in ah a zang kik ahi ve. In ah hih i gennopna bang hiam cih leh, eite tawh a omkhawm Pasian, den a Pasian pen vanglian lua mahmah, na khempeuh bawl a lian mahmah, a liankhia mahmah. A bawlte zong pen sinsin leng tuni ciang dong a kisin zo lo e maw. In, tua pen nang tawh omkhawm hi. A sang mahmah hi a, ahi hangin a niam penpente tawh zong omkhawm hi. Mate, Sia CK Khai laphuah bang phawk kik liang hang mate. Thuk mahmah e maw Pasian. In ah Pasian mun khempeuh ah hong om manin hong lungmuanna le lametna na nei thei hiam? Nangma thusim teng peuh hong muhsak manin na patau zawsop hiam? Tua tungtang lungdam thu in koi bangin nang hong lungnuamsak na sa hiam ci ahi ve maw. Hih tengah ngaihsut ding om ahi ve maw. I Pasian pen na khempeuh thei. Nuvei, na khempeuh thei. Ka thuakna zong thei. Mate, ka haksatna zong thei. Nuvei, Topa hong taisan lo ahi ve maw i cih laitakin ah mawhna a bawlbawl pa khat in bel na khempeuh thei ei te, nuvei, ka kicin lohna teng zong hong thei ding ci leng, ka tua cih teng zong hong thei ding ci leng ci a kisuanna peuh na nei hiam ci ahi ve maw. La khat in bang ci hiam cih leh, i lungsim kisuanna om kei leh nopna pha i ngah ding hi ci mate. In, Khristian nuntakna pen tua Pasian in na khempeuh hong tel khin hi. Pasian eite tawh omkhawm hi cih i lungsim ah a omna tungtawn ah bang nei ding hiam cih leh, ei le ei kisittel in ah, aw, Topa ka gei-ah om ahi a leh maw, tu laitakin ah ka haksatna om a leh Topa nuamtuam mahmah e maw. Ahi hangin ah na hoih lo sepna khat i nei a leh, oi, Topa in hong thei ahi ve maw ci a kipuah phat ding mate. Pasian eite tawh omkhawm hi cih pen a thakin ah phawk ding hi hang. Gen beh nop omna le hih Pasian na bawl lamdang le hong itna ahi zongin ah ama i hong phawkna sungah behlap nop i neina. Kei le, Wednesday ah pai ni aw. Lungdamna thu, thukhenna, piansakna ci. Lungdamna thu i cih pen everlasting gospel suak ve mate. Ena, lungdamna thu, gospel, thukhenna, ahih kei leh piansakna ci ve maw. Guai, lungdamna thu i cih pen bang om hiam cih leh, mihing pen a si ding kim lai, tua nuntak nading, tawntung nuntakna hong piakna pen ahi ve maw. En, ka sangkah lai vua Pastor Jack Square in ah hong gen khat ka lungsim ah, Evangeli maw, Evangelio a kici pen bang hiam cih leh, Greek-te ci ve, Greek-te in ah galdo in ah, a galte in ah um cih hi ci ve, a galte in ah um cih in ah tete. Amau zong in a kial cih taka kial. kial in ah tua tak panin ah bang om hiam cih leh, a galte in ah a tawpna ah luh zo lo ahih teh amau a galte nungkin kik. Ahi hanga nek ding teng, a sunga nek ding teng a veka bei khin. Bei khin in ah tua tuikulh ah nek ding zong om nawn lo a maw, tuikulh ka ci kulhpi khua sungah nek ding zong om nawn lo. Tua laitakin ah ci, hua lam pana tembaw khat hong pai in ah, tua tembaw in ah nek ding ahi zong amau mipihte khat in ah, maw, amau mipih, amau i mipihte i tembaw ci mai ni maw, a galte lo tua in ah, an teng puak in ah tua pen galmu hi ci. A galmute nui euangelion ci maw, lungdamna thu, tua pen tua panin ah hong pai hi ci se ve maw. I gen nopna bang om hiam cih leh, na nuntakna, ka nuntakna thukhenna om ding mate, mawhna hanga i pukna hi mah leh, mawhna thaman in ah sihna hi a, ahi hangin ci maw, ahi hangin Jesu Khrist upna tungtawn ah tawntung nuntakna, tua lungdamna thu hi maw, tuni-in ah eite i phawk ding. Kei leh vanmi masa thupuak en phot dih ni. Tawntung lungdamna thu, thukhen hun, piangsakpa biakna, hih teng a kinaih dendanin en nin ci. Thukhenna ah piangsakpa mai-ah i din ciangin lametna hong pia thei ding pen tua lungdamna thu bek mah ahi hi. Khat veivei ciangin ah tel zawh loh, hun tawp ni ciangin ah thu hong kikhen ding a, bangci, thukham tawh mate, thukham tawh eite in ah thu hong kikhen ding hi. Huai i ngaihsun kha ngeina tua pen, nang le kei tua Pasian thukham tawh thu hong kikhen lian ding hi leh, i cing zo dia? A cing zo ding teng khut lam dih sin vua le. A tua tawh hi lian le pen, lungdamna thu i manphatna om lo ding hi ei maw. Maw. Ina, hih takah bang om hiam cih leh, tu-in ahih leh Khazih Jesu tawh kipawlin a nungta mite pen mawhna thukhenna tawh kipelh hi. Khazih Jesu tawh hong pai, maw, tawh hong kipawlsak Kha Siangtho in mawhna le sihna a piangsak thukham panin hong suaktasak khinta hi, ci ve maw. Tua hi-in ah i gen nopna bang hiam cih leh, thukhenna pen nang le kei in ah zong i thuak ding a, ahi hangin ah bang hiam cih leh, Pasian tate in ah mawhsak thukhenna kithuak lo ding hi ci. Maw, mawhsak thukhenna kithuak lo ding hi. Tua in ah bang hiam cih leh, Jesu sihna, Jesu Khrist tungtawn a i diktanna in ahi ve. Maw, i diktanna in eite hong suaktasak ding hi ci maw. Pasian in piangsakpa cih thupuakin tulai thuman laigil hi a, a diakin ama thuthu a piang evolution cih upna Khristiante sungah hong kizel mahmah a, Khristian upna tawphahpi suksiatsak dingin hong kithawi ta hi. Tua a thuthu a piang cih upna kammal ah Pasian in pawlpi khat hong phut a, a pawlpi min mahmah in tua evolution a thuthu in a piang cih upna langkhat ah teci pang sinsen in Pasian in piangsakpa le maw tankhiapa ahihna thuman tawphah a tangko ding mite ahi uh hi. Khai le, hih takah piansakna maw, lungdamna le thukhenna le piansakna. Hih piansakna pen in ah bang om hiam cih leh, vantungmi thum tangkona maw, vantungmi thum tangkona ahi. Tua lungdamna, Mangmuhna 14 sungah tua pen leitungah hong kitangkona Johan hun in ah a kigelh hangin ah mite lungsim sungah hong lut taktak pen 1840 kim hi. I telsiam na? A hun a i ngaihsut ciangin ah bang hiam cih leh, William Miller in ah 1820 kim panin ah Jesu hong pai baih ta ding hi ci-in ah tua tangko in ah 1844 ah lungkiatna lianpi hong suak a, tua tak panin ah a cian lai tengin ah Pasian thu deihtakin ah sin in ah hih vantungmi thumte tangkona hong paipih in ah amaute in ah bang hiam cih leh, aw, i Pasian pen biak ding hi. I Pasian i identity pen bang hiam cih leh piangsakpa, aw, piangsakpa. Tua adingin ah maw, vantung leitung na khempeuh ciktuite a piangsakpa bia un ci. Tua a piangsakpa pen Lai Siangtho ah i sim ciangin ah bang hiam cih leh, tua piangsakpa Sabbath ah hong lut kik ahi ve maw. Tua hi-in ah Pasian thukhamte, Sabbath-te tua takah hong lut in ah 1850 kim panin ah hong kipan. Hoihtak na ngai leuteh. Hih vantungmi thum tangkona pen mipite i lungsim sungah 1850 kim panin ah hong kipankhia a, tua in ah bang hiam, piangsakpa biakna maw, piangsakpa biakna hi-in ah Sabbath thuman pen hong kilang a, himah leh tua hun laitakin ah Satan pen pil mahmah in ah, Charles Darwin a kici United Kingdom panin ah scientist minthang mahmah. Tua in ah na khempeuh pen ama thuthu a om, amah pen a khankhiatna Catholic pan hi, Christian mah. Ahi hanga tua science a sinna siavuan khat hi-in ah, tua a sinna panin ah na khempeuh pen ama thuthu a hong piang hi ci. In ah mihing bang hileh damdam in ah zawng panin ah damdam in ah hong khangto a cihte zong maw, Big Bang Theory ci-in ah na khempeuh pen gentehna in ah, en hite, antang hon khat hi ding in ah, sual tungah hih ci lot ziau ding in ah, mihing lim hong suak ding bangzah vei i lawn diam? Ahi hangin ah teng bangzah vei hiam khat lawn leng pen hong suak kha ding hi maw. Big Bang Theory i cih pen tua hi ve. Na khempeuh hong kikai in ah, hong kisai in ah, hong kikap in ah, a tua teng pan a upmawh lopi in ah nuntakna hong piang hi cih dan ahi zong maw. A tawpna a bulpi pen bang hiam cih leh Pasian om lo hi-in ah, a lului in ah hong piang hi cih tua upna pen hong pai ahi ve maw. Tua i gen nop penpen ah bang hiam cih leh piangsakpa biak nading ahi maw. Tua hong piangsakpa biak ding hun tangko laitakin ah Satan in ah tua evolution theory pen hong paikhiasak ahi ve. Hong paikhiasak in ah mihing pen Pasian bawl in ah vantung van kumpi pen ama hong om hi a, tua bang tua bang hi ci-in ah tua tak panin ah maw kidona lianpi pen hong om hi maw. Ka leh tua a kilamdanna pen bang hiam cih leh, evolution theory in ah maw, singlamteh tungah Jesu sihna khawng zahko hi. Bang hang hiam, Paul in i et ciangin ah Rom sungah Adam mawhna le Jesu sihna kikhen thei lo in kizomsak hi. Adam le Jesu zong kizopna man khat om hi. Evolution upna dingin Adam in mawhna nei loin sihna hong tunkik phial mah leh kum awn tampi panin a kipan sihna omsa ahih manin Adam zong tua sihna tawh hong kipan pah hi. Tua hi a evolution upna in a kipat cil pan kipanin singlamteh susia limlim hi. Tua tawh a kikelki in Seventh Day Adventist pawlpi in piangsakpa hong bia dingin a zol tawh khelhna maw, langkhat teci i pang hi ci. Kei le i gen nop penpen ah bang hiam cih leh piangsakpa biakpiakna pen tuni-in ah tua Adventist i pianna 1863, 1850 panin ah maw i tangko ahi piangsakpa biak hun hi i cih pen, Darwin i theory tua hun lian panin ah maw piangsakpa na khempeuh amah in ah om hi cih tawh mite in ah hong piangsak in ah maw, a taktak a cih in ah Darwin theory pen Khristian tampi takin a sang ahi ve. Himah leh tua sungah maw, tua sungah bang om hiam cih leh Jesu Khrist i hong sihna pen aman langpan hiau hi ci, evolution theory in ah maw. Piangsakpa singlamteh tungah i et ciangin ah bang om hiam cih leh Pasian kihta unla a min phat un, a thukhenna hun hong tung ta hi. Vantung leitung tuipi tuinakte a bawlpa hong bia un. Topa pen piangsakpa in i biak theih banah a hih theih dingin maw, a zom tampi tak om lai hi. I muh sasa teng mah en kikkik leng piangsakpa in tankhepa zong hi lai hi ci. Eima lim le mel sunin bawl ni, a cipa in ah singlamteh tungah, Eli, Eli, lama sabachthani, ka Pasian, ka Pasian, bang dingin ah kei hong nusia na hiam, ci-in ah tua bangin ah gen hi ci ve maw. Piangsakpa in ah bang hiam cih leh Kolose sungah maw, Kolose a lian 1 a neu 16 sungah bang ci hiam cih leh Jesu Khrist tungtawn ah Pasian in ah na khempeuh piangsak hi. Tua ahih manin ah piangsakpa pen Jesu hi a, hong tanpa zong Jesu hi maw, hong tanpa zong Jesu hi. Tua ahih manin ah hih takah piangsakpa bia ni i cih ciangin ah tua piangsakpa in ah eite hong tanpa zong ahi hi ci maw. Tuni-in ah a thakin ah ngaihsun ni. In tua piansakna i ngaihsut ciangin ah Pasian in ah bang ci hiam cih leh van le lei ni sagih, ni guk sungin ah na khempeuh piangsak a, a ni sagih ni amah in ah a tawlnga hi ci mate, a tawlnga hi. Tua ahih manin maw, ka ni sagih ni siangthosak in a cih ciangin Pasian pen eite hong tankhia pa hi cih i phawkna ah Sabbath ni a siangthosak hi hang. Maw, piangsakpa biakpiakna hi a. Tua khit ciangin ah, Thuhilhna maw, Thuhilhna a lian 5 a neu 6 ah bang ci hiam cih leh, note pen Israel gam panin ah hong paikhiasak in ah, sal panin ah kong honkhia a, tua ahih manin ah note in ah ka Sabbath ni na siangthosak ding uh hi. Hotkhiatna ah zong om lai hi. Maw, pian hih Sabbath ni ah pian, hotkhiatna pen om lai a. Tuni in ah piansakna le tatkhiatna pen kizom hi cih tuni in ah a thakin ah gen nuam hang maw. Hih takah bang om hiam cih leh, piansakna bek tawh eite in ah i Khristian upna kicing nai lo ei ve maw. Adam le Eva le na khempeuh kipiangsak a, tua pen piansakna hi. Ahi hangin ah mi khat ahi Adam hangin ah mawhna a hong lut a, tua mawhna hong lutna tungtawnin ah Jesu in ah nang le kei a dingin ah hong tankhia kik ahih manin ah piansakna le tatkhiatna pen kizom a, piangsakpa i biakna in ah tua a piangsak bek tham lo ah tankhiapa tawh amah pum khat ahih manin ah tua tankhiapa pen eite in ah a bia i hi hi. Vantung mite in ah piangsakpa na na bia ding a, piangsakpa min phat ding a, vantung mite i sak theih loh la en sa thei ding i cih pen bang hiam cih leh, eite a ding a i Pasian pen hong piangsakpa le hong tankhiapa ahihna maw, tua pen thupi mahmah hi. Eite Pasian pen eite hong piangsakpa le hong tankhiapa ahihna a thakin a phawk ni. Kei le a tawpna ah i biakpiakna tuni in ah Sabbath ni i pai hih biakpiakna, biakinn i pai zong pen maw, piangsakpa i phawkna hi. Piangsakpa i phawkna. Bang hang hiam cih leh, leitung vantung Pasian ah ka piansak hi a, ni guk sungin ah ka piangsak a, ni sagih ni na siangthosak in ci, piangsakpa phawkna eite in ah a paikhawm in ah i biak hi a. Tuni a i biakna tungtawn ah Pasian pen kei hong piangsakpa hi a, kei pen hong tankhiapa hi. Maw, thuphate a dangte hemkhia phot ni, ahi hangin ah a piangsakpa le a tankhiapa Pasian pen tuni in ah nang le kei in ah bia hi hang. Leitung vantung maw, na khempeuh a piangsakpa bia dingin ah vantung mi thum lak panin ah a masa penpen i sapna pen tuni in ah a thakin ah eite in ah Pasian pen eite hong piangsakpa hi cih i sanna le maw, i tangkona tungtawnin ah eite in ah a kipsak hi hang cih hong gen nuam ing ei leh, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tun ah naupangte a banbanin a sam hi ni.